Hello, my wonderful people. My name na Uwa. For this video, we wan talk about how two Oyibo for Italy take beat rob one Nigerian man wey dey come back from work because of his skin color. Dem even tell am say dem go kpai you, nothing go happen. Dem believe say dem fit do wetin dem wan do because say na foreigner, na black, and e dey their country. Dem fit do wetin dem wan do to am and nobody go ask dem. This one, e dey very sad. So according to news, everything wey happen, I go dey tell una for this video. And these two people so, when dem dey do wetin dem dey do, dem come go dey record am and dem come post am for social media. Although the video, I no fit play am for una for here because of Facebook policy, but I go put am down for comment section. Una go watch am for there. I just hope say Facebook no still bring the video down. And the face of this boy so wey do this thing, una go still see am, make una see how these people be for eye. So according to news, dem talk say on the 10th of August 2022, na this incident happen. Dem say around 4:30 p.m. in the evening. So dem write, "We want to kpai you because you are black." Two rappers beat and rob a man returning from work. So dem talk say that evening, this Nigerian man, dem say around 4:30, this Nigerian man come down from train. So e dey come from work. As e come down from train, e come dey with e bicycle, e come dey push the bicycle dey go. Then these two Oyibo boys so, dem come stop am. So as dem stop am, dem carry e bicycle, the bag wey be say e dey with am, maybe e phone and the money na dey inside the wallet, dem carry the bag. So my people, dem make the man vex. Dem carry e bicycle, dem scatter am, the bicycle, dem scatter the bicycle finish, throw am for train track. Dem carry e bag, carry the man belongings, even tell am say dem go kpai am. But the man just ignore dem. E no retaliate, e no answer dem. E just suffer waka comot. Make dem do wetin dem dey do. And God bless you, my brother, for that thing wey be say you do. You no retaliate. No be every time person be say e go retaliate. But for those of una wey be say una go come dey talk say e fall my hand, why e no retaliate, no self-defense. Abeg, my people, no be everybody wey dey waka dey go for street na e head correct. Because I remember when I post Alika video the other time, people dey talk say e fall their hand, why e no retaliate, no self-defense. Una see am at the end, dem talk say that Oyibo head no correct. So this our Nigeria brother, so wetin you do am, you do am right. You comot, leave dem, make dem dey do wetin dem dey do, because if you retaliate now, dem fit come do wetin dem suppose do. So my brother, as you comot so, you do am well, because no be everybody wey dey waka dey go for street na e head correct. No be all the time you go retaliate. Sometimes just leave dem, ignore dem, just dey go. E no mean say you be mumu. E no mean say you no get hand to take defend yourself. E no mean say you dey fear dem. E mean say you wan avoid problem. You silence dem, you comot, make peace reign. But thank God say dem don catch the both of them. So abeg, my people, make we dey very careful, because I wish maybe this guy retaliate now, dem come do wetin dem suppose do. Dem come talk say their head no correct. Go dey bring different certificates dey come out. Make we try our best. Sometimes make we dey avoid them. Make we leave them, make dem dey go, because no be all of them their head correct. May God help us in Jesus' name. Amen. And this our Nigeria brother wey this thing happen to, we just hope say everything dey okay with you. Thank you and remain blessed.